center dito yung syudad Tilawa. Napaka-importante dito. Dito ket agbalin nga hub or it's a one-stop shop for all adolescent concerns. Haan man lang nga dagiti para teenagers, teen mothers, haan, it's not. It's also for our youth, iti syudad Tilawag, nga no, adda masapul dang tayo na tayo counseling, mental health, distress, adan to DJ, at kasi ada na-createn nga position is still ma-fill up ang tupay lang din nga position like our psychologist tayo awampay nga staffing, although madama iti pan naka-i-plaster tayo amin. And at the same time, adamit pa ilaeng dagiti accredited counselors tayo iti pre-marriage ken kasta met iti kadwa tayo nga taga CSWD nga mang counsel kadigiti nga uubing when they need one. Adamit dagiti kamayat tayon nga from the different youth sectors, especially our SK chairpersons nga isuda iti kadwa tayo nga mang-advocate iti pagsayaatan dagiti nga ubing. We keep on coordinating with the different stakeholders iti youth no anabati different services that I can provide to our children para umimprove metay well-being da. Hanla nga dagiti naganak nga sa pangina or sa pangama. No di ket amin nga youth iti syudad Pilowag ket mabeneficiaran ka ditoy nga teen centers ta teko na tayon ada e-learning hub na ada pwede dang pag-researchan, pag-counselan, mabalindan to pay nga pag-activityan because we are proposing nga maikan iti linong tapno no dakdakkel iti sakop nga maited tayo activities para kadigiti nga ubing tatay ko na tayo ti talaga nga target tayo is a one-stop shop. There is a place where they can bring all their concerns and issues kadigiti nga ubing.